Exodus bung 15. Mosi la. Huai khitin Mosi leh Israel suanten Toupa kiangah hiai la a sa uhi. Thupitaka a vualzoh ziakin Toupa kiangah la ka sa ding. Sakol leh a tunga tuang mi tuipi ah a pai kheta. Toupa ka hatna leh ka la ahi, ka hotdamna a hong hi a, ka Pathian ahi. Omna ka bawlsak ding, ka pa Pathian, ka pa Pathian, huchiin amah ka tawisang ding hi. Toupa galhatpa ahi, Toupa a min ahi. Pharaoh kangtalaite leh a sepaihte tuipi ah a pai kheta, a heutute uh leng tuipi san ah a kelum uhi. Thukna in amaute a khuhta, suang bangin a taw ah a tumta uhi. Suang bangin a taw ah a tumta uhi. Toupa aw, na khut taklam thilhihtheihna thupi a hong hita. Toupa aw, na khut taklam in melma a gawizan ta hi. Na hoihna thupina in nang hon dou dia thoute a zouta, na thangpaihna na sawlkhia a, huaiin amaute buhpawl bangin a kangta hi. Na nakvangte mutin tuite kaihkhawmin a om ua, tuipi tampite vum banga chianin a om. Huchiin tuipi sunggil ah thuknate kipsakin a om hi. Melma in ka delh dinga, ka pha dia, gallak ka hawm ding. Huaite ah ka duhgawlna a tai ding. Ka namsau ka phawi dia, ka khutin amau ka hihgawp ding, a chi hi. Nang na huihin na mutta, tuipi in amaute a khuhta hi. Tuihatte ah ngen bangin a tumta uhi. Toupa aw, nang bang kua a om a, pathiante lakah siangthouna a thupi, phatna a lauhuai thillamdang hih a, nang bang kua a om a, na khut taklam na zankhia a, leiin amaute a valhta hi. Na tatsa mite nang na zahngaihna in na pikhia a, na tenna siangthou ah na hatna in amaute na pita hi. Miten a za ua a ling uhi. Lunggimna in Philistia a tengte a manta. Lunggimna in Philistia a tengte a manta. Huai chiangin Edom hausaten lamdang a sa mahmah ua, Moab a mi thilhihtheite linna in a man a, Kanan a tengte tengteng a zulmang uhi. Launa leh hih kihtakna a tung uah a hong tung a, na ban thupi in suang bangin a dai dide ua, na leisa na miten a paikan masiah uh. Toupa aw, na miten a paikan masiah uh, na gouluah tang ah amau na hon tun ding a, na suan ding, Toupa aw, tenna ding a na kibawlna mun ah, mun siangthou ah. Toupa aw, na khut in a lamkipsa ah Toupa tangtawn tangtawnin vai a hawm ding. Miriam la. Pharaoh sakol kangtalai leh a sakol tungtuang mite toh tuipi ah a pi lut a. Toupan a tung uah tuipi tuite a hon nilkhawm nawn a, himahleh Israel suante tuipi tungah gamhul ah a pai uhi. Miriam zawlneinu, Aron sanggamnu khuangta a khut a lain, numeite tengtengin khuangta toh lam kawmin a nung ah a zui uhi. Miriam in amaute a dawng a, thupi taka vualzoh ziakin Toupa kiangah la sa un, tuipi ah sakol leh a tungtuang mi a paikheta hi, chiin. Tuikha. Huchiin tuipi san apan Mosi in Israelte a pi a, Shur gamdai ah a pai ua, gamdai ah ni thum a pai ua, tui a muta kei uhi. Mara a hong tun un, Mara tuite a khat ziakin a dawn thei kei uh. Huaiziakin a min Mara a sa uhi. Mosi demin mite a phun ua, bang dawn ding i hia, a chi uhi. Toupa kiangah a kap a, Toupan singkung khat a ensak a, tui lakah a khiat leh tui a hong limta hi. Huai ah amaute adingin dan thuseh leh dan a bawl a, huai ah amaute a enchian hi. Lunglut taka Toupa na Pathian aw na ngaihkhiak a, a mitmuh a dik na hih a, a thupiakte na bil na doh a, a dan thusehte na zuih leh Aiguptate tunga ka tut huai hipite lakah a bangmah na tungah ka koih kei ding. Nang a hon hihdampa Toupa ka hi ngal a, a chi hi. Elim tuikhuk 12 omna leh tumsing 70 omna a hong tung ua, huaiah tuite kiangah a giak ta uhi.